się do mnie, mój synu, i spojrzyj na te drzewa. Słyszysz, jak rzecz w niech suni, leśne ptactwo spiewa. To są odgłosy pustcy, naszej zżycielki. Pokłon się jej należy i szacunek wielki. Bo czas jak szwabnie stara, odziecna jak życie, zawdy młoda, zielona i zawdy w rozkwicie. A gdy szangą panięcio w swoje młode lata, po mnie za zawdy była hojna i bogata. Gęsty knie jak dźwierzyna, barcia pełno niodu, broniła lud pustański od chłodu i głodu. Dostatek grzybów, ryby i przejrzyste rzeki wciąż do szwadcomi synku pustańskiej obsieki. Broniła na sezycie od dziejów zarania, stanuj synu to pustce, nisko się jej kłaniaj. Pójdzie synu do pustki, tam zielony las, bo przyjdę dziś na ciebie zielkiej probywca. Masz tu strzelba? Siluj jej, jak wokół źrenicy, bo czwyża wszelakiego pełno w okolicy. Jeżeli nie pojedzie ci się polowanie, szukaj jasnych sposobów, żebyś miał uznanie. Rozejrzyj się dookoła, ona drzezie tam wysoko, chleb jest zarzesony na nitce. Jeżeli celne ma smoko, zestrzelić go, a wtedy przezyje stas próby i honor pustański ocali z odgłoby. Synu mój, ze słabością walczyć nie przestawaj, jak wygrasz, czekać będzie na cię najziemsza sława. Musisz sprostać tej próbzie w tym zielonym boże. Toć jesteś z rodu konwo, rusaj w imię Boże. Pustka ogromna i groźna. Niech mam zdarzyć ci wyzwanie w tych ciemnych ostampach pośród drzweża okrutnego. To zginąć mogę, mój Boże. A jakbym ten chleb, co zisi wysoko, zestrzelił, to celna mam łoko i sprawno kuzyje. Słabo i mam swym brudką było kryje. Thank you.
Dzisiaj się radujmy! Nie odebrane! Rozumiem!